King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting kekatamung banal a misa, taimtim ta saguling manalangin king Dios. Paramdam ding kayadwanan tamu, ring taung buri tang ipanalangin, lalung-lalu na pu reng kapatad masakit, reng kapatad daralan problema, at ding kakaluguran mangailangan king grasya na ning Dios. Malugud tala pung idaun ding sablang panalangin tamu king Dios a maganaka kekatamu. Ginung Jesus, agkat mu kaming ausan ya ing Dios a kekaming Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, agkatan mu kaming patawaran la ring mikasala kekami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, kikilalanan mu kami anting sarili mung kapatad. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing talapanlualu da ring sablang manalig keka. Nung ala ka, e kami mikasikanan ing nanuman, at alang malyaring mipabanalan. Dagdagan mu ing pakalulu mu kekami, at panibalan ampon antabayan mu kami, ba mi lang balung gamitan ding mangayap a bage lilipas mu, king pamagkamit king lalu karing kalam ning bieng alang angga. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Genesis. Kaybat ing Ginu nganang migsalita, ing kulisak laban king Sodomo at Gomorra tutung masikan. Tutu nang mabayat ing kasalanan da. Dulung ku karin at lawan ku nung tutu pin ing depatan da ngan ing sablang sasandali ning kulisak laban karela a miras kanaku. Buri kung bitasan tune ding aduang lalaki meko no karin at sinulung lang papunta Sodoma, kabang ing Ginu melakwan yang makatalakad kayabe nang Abraham. Linapit ya i Abraham king Ginu at ngana kaya, "Talagang pakisintang mu la ring banal kambe da ring makasalanan? Nung talagang pakisintang mu la, nung talagang sakaling ating 50 taung banal king syudad, talagang balausnan me pang sintangan at e me patawaran ing syudad alang-alang karing 50 banal a atin karin? E mu sana babalaus daraptan ing mangamate la ring banal kambe ring makasalanan, at pakitulad mu la karing banal karing makasalanan. E mu sana isipan ing makanyan, makanyan ya wari ustisya ing ukum ning meto sikluban." Ing Ginu mekibat ya, "Nung karin Sodoma manakit kung 50 banal, patawaran ke ing kabilugan a syudad alang-alang karela." I Abraham ngana naman minatba, "Tutu ku pin mapangasngas magsalitang makanyan king Ginu, ngening aku mismu mistula kung alikabuk at abu. Dapot sakaling kulang lang lima king 50 ring banal, sintangan me pa murin ing syudad pauli ring limang deta?" "Ali ke," nganang mekibat, "e ke sintangan nung manakit kung 45 banal karin." Pasibayu i Abraham ngana, "Nu mong 40 ring banal a atyu karin?" "E ku daptan ita," nganang mekibat, "alang-alang karing 40." I Abraham ngana pang migsalita, "E mu sana pagkasala, Ginu ku, nung aku magsalita ku pa. Makananu nung atlu lang pulu ding banal karin? E ku pa murin daptan ita nung manakit kung 30 banal karin," nganang sinabi. I Abraham kanita ngana, "Tutu ku pin mapangasngas nung makanyan kung magsalita, dapot nung adua lamung pulu katau ring banal atyu karin, e ke sintangan ing syudad alang-alang karing 20," nganang mekibat. I Abraham nganang pasibayung migsalita, "Mu sana kakamua nung magsalita kung misan namu, o nung 10 la mu katau ring banal a mayakit karin, e ke pa murin sintangan alang-alang karing 10," nganang mekibat. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Magkanta tamu ngan pu. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing banal a templo mu, duku ku at purian ing kekang lagyu. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang Uling pepakilala mu ku king sablang bage, makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku. Mismung sikanan mu yang pagkalub mu kanaku. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Atyu ka king kakatas-katasan, ding pakumbaba keka no mang ingatan, at keka e la makasalikut ding palalu. Makapadurut ku man king kaligaligan, ining bie ku keka yang ingatan. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Kalaban kung mua kaku, keka lang sasabatan, at liligtas mu ku kapamilatan ning upaya mu. Tutuparan mu ing sablang pangaku mu, O Ginu, ing alang kupas a lugud mu, alang kayangganan. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Colosas. Kapatad, kanitang mengabinyag kayu, mikutkut kayu kambe nang Kristo, at king binyag mu naman, mipasublian kayung mebie kambe nang Kristo, king kapamilatan na ning kasalpantayanan yu king upaya ning Dios a pepasubling mebie kayu. Kanitang misan, mete kayu king kamatayan a espiritual a pasari ning kasalanan. Pauli ning Hentil kayung e mesirkunsisyun. Dapot ngeni, ing Dios, binyaya na kayu kambe nang Kristo. Pepatawaran na katamu karing kasalanan tamu. Inigatan ne kayupayan ing batas, kelisan ne ing listangan ding kautangan tamu, a sukat pikabayaran, at leko neng lubus, at pinaku ne king krus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bagkus Espiritu ne ning pangayampun yu bilang anak ning Dios, at king upaya na karin tamu miririnan karapatan maus, Abba, ngana wari, Tatang king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus atyu king metung a lugal manalangin. Kayari nang menalangin, ing metung karing kayang alagad ngana kaya, "Ginu, ituru mu keng manalangin, antimo nung makananu na keng tirung Juan ding kayang alagad." At i Jesus ngana karela, "Neng manalangin kayu, anti keni ing sabian yu, 'Ibpa, misamban ya ing lagyu mu, datang ing pamag-ari mu, ibie mu kekami king balang aldo ing kakanan mi aldo-aldo, at patawaran mu kami karing kasalanan mi, uling ikami mismu patawaran mi ya ing balang mikautang kekami. At e mu ke paintulut king marap kami king maigpit a kapagsubukan.'" At sinabi na naman karela, "Nung mong ing metung kekayu atin yang kakilala at pintalan ne niti king kapitangan a bengi at sabian na kaya, 'Abe, paraman mu na kung atlung kapirasung tinape. Ing metung kung kakilala dinatang ya king pamibale-bale ku, menibat ya king makabang pamaglakbe, at ala kung bitasang ayampang kaya.' At ing taung pintalan na makibat ya ibat king kilub bale, 'E mu ku pangabalanan, makakabat ne ing pasbul, pakakera na kami rening anak ku. E na ku malyaring mibangun para dinan da ka king aduan mu.' Sabian ku kekayu, nung e ya man mibangun at dinan neng tinape pauli ning kakaluguran ne, mapilit ya mu ring mibangun at munye king sablang kailangan na ning kakaluguran na, nung makulit yang mamaus manyawad kaya. Anya sasabian ku kekayu, manyawad kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu, maus kayu at mibuklatanan kayung pasbul. Uling ing ninuman manyawad mirinan ya, ing ninuman manintun manakit ya, at ing ninuman mamaus king pasbul mibuklatanan ya. Ninumang tata kekayu ing munye ubingan nung manyawad yang asan ing anak na, o kaya munye alakdan nung manyawad yang ebun? Nung ikayu pin, lipat ning kekong karokan, balu yu lang dinan mangayap a bage ring kekayung anak. E kasi ing Ibpa yung karin banua, lalu nang balung dinan king Banal a Espiritu retang sablang manyawad kaya. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Balaku pu ngeni ya ing fiesta. Ali pu, mekisabi ku pung mayap kari Among Eloy ampo i Among JP, nung pwedeng magmisa ku pa ngeni, uling balu ku pu mapagal la. At mapna mu pu dininan da kung oras ngeni, ban kanita, akayabe da kayung masinsinan, ngening yari na ing kapagmasusyan tamu pung kafiesta nang Apung Santiago. Munta tamu pung tambing keng Ebanghelyo, ibat ya pu kang San Lucas, chapter 11, verses 1 to 30 yata. Okay. So, minsan abak, deng alagad, linapit la king Ginu, paturu la, ngara, "Ginu, turu mu keng manalangin." Balu ku pu itamu ngan manalangin tamu, nya sisimba tamu ban manalangin. Manalangin mikualta, minawa, milako sakit, puti, santing, milako nanu man a panamdaman tamu keng katawan, dakal ta pu anyaduan at panalangin keng Apung Ginu. Pero neng kai, ot balamu, e la mipapakibatan. So, e ya mu pu panalangin ing tiru na ning Ginu, ing Ibpa mi, balu taya ngan pu ita. Gulut na nini, memie pung mapilan a disposisyun, makananung estadu na dapat ning pusu tamu, ban kanita, pakiramdaman na katamu ning Dios karing panalangin tamu. At nanu la pu rening amanuanan ning Ginu, maging disposisyun ning pusu, maging estadu na ning espiritu tamu, ban kanita agad dang maramdam karing panalangin tamu. Bali pu atin kung kakaluguran monghi, monk, king Amerika, anya pung pisyalan ke inyang tauli kung minta karin. Tiruanan na ku, atlung bage, disposisyun keng pusu, makananung tune manalangin, kalupa na ning sinabi ning Ginu. Atlu la mu pu, simpli la mu, sasabian na makanini. Mumuna ini, neng manalangin kayu, just show up. Just show up. Palto kayu mu. Pa-check kong attendance king Ginu. Ginu, atyu na ku keni, keni ku mu. Just show up. Pa-check kayung attendance king Ginu, ban kong akit. Kasi pu neng kai Domingo, mapagal tamu, parumingu tang megobra, e ta na bisang simba, alub ta na mu, magkera ta na mu, ay, ali pu, agwantan yu. Talakad kayu, simba kayu, just show up. Ba kayung palto king Ginu, Ginu, ay ne, atyu ku pu, check attendance, keni ku pu, kaybat na ni, matudtud ku, makatundu ing homilya na ning pari, matudtud ku pa ne. Pero at least, atyu ku pu, ikit na ku ning Ginu. Kasi potang arapan ye ing Ginu, potang mete na kayu, sabian na ning Ginu, "Ninu na kasi ika, ot ngeni da ka pa ikit, e da ka kilala." So, ban kong akilala ning Ginu, just show up, palto kayu mu. Bali pu, neng manalangin tamu, isipan tamu makatangala ta king banua, lalon ta ing Ginu, mamaus ta kaya, ustu pu ita. Pero sumangid na nita, yang mas tutu. Neng pung manalangin tamu, didinan tayang chance ing Ginu para alben na katamu. Para lon na katamu. At siguru sabian na ning Ginu, "Ay, rugo deng anak ku, nanu na naman kamuritan ning gewa da? Nanu na naman kayang kailangan da ngeni?" Ita pu makanyan. Uling ing Dios metung yang tutung Ibpa, at kalupa na ning Ibpa, maswelu yang akakit no ring anak na ampon ring apu na. Ing Apung Ginu makanyan ya naman pu, at ne kakuswelung anggang akit na katamu mu. So, anggang palto kayu mu king Ginu, mengari na kong manalangin king Dios. Just show up. Kaduang prinsipyu, kanya ngana ning Ginu, parati kong manalangin. Tapuy mu rin sabian ita, just show up karing kekong panalangin. Kadua pu, ngana nining monghing kakilala ku, keng panalangin yu, just shut up. Just shut up. Kasi pu keng panalangin ning kaisipan tamu, mas dakal panalangin, mas maramdam tamu, keng mapapanalangin, ay, nanu pang kaba ring panalangin tamu, bubula ta asbuk. Ali pu. Neng manalangin kayu, binye nang panalangin ning Ginu, kukuyad na mu. Just shut up. Ala ko man dapat sabian neng manalangin kayu. Sinabi na pu ning Ginu, bayu ko pa man siklaud ampong manyawad king Ginu, balu na na ning Dios nanung kailangan yu. Pelalung buak kareng buntuk yu, balu na bilang ning Apung Ginu. So, nanu man kailangan yu itang oras a ita, e na kailangan sabian, balu na na ning Dios. Anya neng manalangin kayu, just shut up. Paburen yeng ing Dios yang magsalita at mituru kekayu. At makananu yang damdaman nung magsalita kayu naman. So, manahimik kang lukluk saguli, ban tune kong manalangin king Dios. Just shut up. Lukluk tahimik, pakiramdaman ing Dios ning manalangin. Amen? Amen. At katlu, so tandanan yu pu rin e. Just show up, just shut up, at ing katlu, just cheer up. Maili kayu. Cheer up. Lawen yu neng Domingo. Pilan lang maili reng kareng sisimba neng Domingo. Makasimangut ta ngan, balamu pasan ta ing mundu, balamu na katang karagul problema. Ot minta ko pa keti para magsimangut, ali. Ay, Diyos ko, ita mung migising tamu, itang tinuknang ing uran, e na lalbug keti. Ay, dapat kang matula at masuelu. So, maili ka, maging kang masaya neng arapan me ing Ginu. Ban kaniti ing kayang grasya, tutung dugpa at datang keka. Anya sabian da ring mangatua, kagising mu neng aldo, buklat me ing awang, buklat mu ring pasbul, ban kanita lungub ing sala, lungub ing grasya. So, maili kayu neng atyu ko keni pisamban. Ita mung atyu ta keti, ita mung migising ka neng abak, ita mung atin kang pagkeran, ita mung abie mu ring familia mu, ay, metung nang dahilan para maging masaya at mag-cheer up neng manalangin kayu. Atin pung kasabian, nung makananu tang mabibie, makanyan tang manalangin. Nung makananu tang manalangin, makanyan tang mabibie. So, kung king bie mu, parati kang makasimangut, pati ring panalangin mu, makasimangut la naman. At ing bie mu, mibalik yang makasimangut. Makanyan mu. Pero nung ing bie mu, parati kang pasalamat at maili at matula, ding panalangin mu, mayap la naman at maili. At mibalik keka, maili kang matulang parati king bie. So, just cheer up. Metung pung panalangin buri nang daramdaman ning Apung Ginu. Ini pu. Sabi ku nandin, maski nanung kailangan tamu, balu na na ning Dios. Maski nanung anyaduan yu, balu na na. Atin yang metung e balu ing Apung Ginu. Sabian ke kekayu. E, sabian kayu ne. Metung nang e na balu ning Dios. Wa pin pu ini. E na balu ning Dios nung pasalamat kayu o ali. E ne apilit ita kekatamu. Dapat kusa yang lub manibatan kekatamu. Anya at ne katula ning Apung Ginu, pati sabian tamu, "Ginu, salamat pu. Ginu, thank you." Milabas na naman ing patingapun, milabas kami, atyu ke pa keti, "Salamat, Ginu." It's the most cheerful prayer that the Lord wants to hear. Amen? Amen. So, tandaan yu pu reta. Ban kanita maramdam lang agad ing panalangin tamu. Just show up, palto kayu mu. Just shut up and just cheer up. Amen? Amen. Ausan da ko pu pansin ketang mumunang pamamasa. Nung atatandanan ye pa ing mumunang pamamasa. I Abraham, linapit ya king Dios, minsan abak manalangin ya, manigapu ya, pakisabi ne ing Sodom and Gomorrah. Uling binalak na ning Dios, silaban ne, aryanan no balat ding tau Sodom, uling mangarok lang tau. So, migdesisyun ne ing Ginu, silaban ne, pate ne ing Sodom and Gomorrah. Linapit i Abraham, ngana, "Ginu, o nung ating 50 mayap a tau Sodom, silaban me pa?" Ngana ning Dios, "Para karetang 50, ali ke siguru silaban ing Sodom." Kaybat mengangas ya pa i Abraham, "O nung 30 la mung mayap a tau ding akit mu Sodom, silaban me?" Ngana ning Dios, "Para karetang mapilan a tau, e ke silaban ing Sodom." Mengangas ya pa i Abraham, "O nung adua na lang pulu ring akit mung mayap a tau king Sodom, silaban me pa?" Ngana ning Dios, "Para karetang 20, ali ke siguru silaban." Megsikan ya pang lub i Abraham, "O nung 10 na la ring taung akit mung mayap Sodom, silaban me pa?" Ngana ning Dios, "Para karetang 10, e ke silaban ing Dios." Pero nang milyari, silaban ya rin ning Dios ing Sodom and Gomorrah at mete la ngan. Bakit? Bakit? Uling e ne tinawad i Abraham. Kaybat na ning 10, tinuknang ne. Tatakut ya pota alang akit, maski 10 tau Sodom. Pero siguru nung segad ne pang Abraham, nung tinawad ya pa Ginu, o nung atin maski metung mung bingut, siguradung atin, metung bingut king Sodom, na akit mung mayap, silaban me pa. Siguru sinabi na ning Apung Ginu, "Para ketang anak a mayap a ita, e ku ne silaban ing Sodom." Oneng tinuknang yang tinawad i Abraham. Tandanan yu pu ini. Tandanan yu. Ing Apung Ginu kanu, ala yang daliri. E biasang mamilang. E na na balu na dakal ta na inyad kaya. E na no balu reng libu-libu tang kasalanan. E na no balu reng pilan beses tamung memirait ampo mikasala king bie. E ya biasang mamilang ing Dios. Anya nanu man anyaduan tamu, ngana pin ning Ginu, ay, ing Dios Ibpa, mayap ya, mengari yang mayap a tatang, mapamakalulu, maganaka, mapibabata. Agad nang ibie ing nanu man anyaduan tamu. Uli pin, e biasang mamilang. Ala yang tatandanan karing kasalanan tamu. Amen? Amen. Tauli pung puntu. Malagad ku magumilya kekayu. Ken pung ebanghelyo, ini. Neng manalangin tamu, sabian da kekatamu reng aliwang talapanaral, maski nanu, ibie na ning Dios kekayu. Manyawad kayu at ibie na ning Dios maski nanu. Mali ya pu ita. E la mamasang ebanghelyo reng manaral. Pakiramdaman ye. Manyawad kayu, ngana ning Ginu, at agad neng ibie ing Banal a Espiritu karing sablang manyawad kaya. O manyawad tang pera, e. Manyawad tang santing, manyawad tang boyfriend, manyawad tang galing karing sakit tamu. Ay, aku pin, balu na no ning Dios eta. At neng kaya no pakibatan deta. So, nang anyaduan yu man, neng manalangin kayu, ing Espiritu Santo. At ing Espiritu Santo, yang mituru kekayu, yang mituru kekayu, nanu dapat anyaduan tamu at pakisabi tamu king Dios. At agad nang ibie ning Apung Ginu. Anyaduan ye, bayu ing sabla. Ing kabiasnan na ning Espiritu Santo, na yang mituru kekatamu, nanung sukat tamung anyaduan at pakisabi king Dios. Amen? Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Malugud tala pung idaun ding panalangin tamu king Dios, at nga tamung makisabi kaya, Ginu, pakiramdaman mu kami. Itangan pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ikulisak tamu ing kekatang tula, ban ing kekatang dalit ning bie kapilan man e mate, ban maging mapasalamat tang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing lagyu ning Ibpa mikablas ya king balang aldo ning bie tamu, anting metung a bendisyun king sablang mabibie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing kayarian ning Dios mayakit ya king pamagdulap tang katuliran king kekatamung kasalpantayanan a makakimut karing bunduk, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing kaburian at batas ning Dios midukit ya karing pusu tamu, ban maging tapat tamu king keyang kasunduan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Ginu ya ing maging kakanan tamu king aldo-aldo, ing pangisnawang papanatiling mabie kekatamu, at ban idake tamu ing kekatang pamangan king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Ginu ya ing maging kekatang kapatawaran at pamikipagkasundu, ban tanggapan na katamu at ibayu, ban patawaran tala ring aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Dios ya ing maging kambilan tamu laban king sablang dewakan, ban gawa na katang makabuklat king sablang mayap, ban maging kanuanan tamu king balang metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Tahimik tala pu ngening aduan ding sarili tamung panalangin. O Dios a Ginu mi, pakiramdaman mu ing balang daing mi, balang panalangin, balang kayaduanan. Patuloy yu pung bibindisyunan at antabayanan ding familia mi at ding anggang kaluguran mi. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu reting kekaming ain a iyampang mi ibat karing mikarakal mung kalam, deti sanang banal a misteryu, king saup mu, ila ring mal a grasya mu, papagbanalan da ing kasalukuyan ming pamibie-bie, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi, o Ginu, banal a Ibpa at Dios a malugud at maganaka. Keka kami mabibie, kikimut ampon manatili, at king pamibie-bie mi keti mi king yatu, e mu ing lugud mu yang tatakman mi king aldo-aldo, nune ngeni pa, miririnan kami naman waga tungkul king bie alang angga. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan kakanta. Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli, caeli et terra, gloria tua, gloria tua. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Ko, siklaud ta kanina? Ala pung siklauran namu. Ah, wala siklauran pala. Sorry po, sorry po. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan tayu pu ngeni ing Ginu, nya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na ing kekaming Santo Papa, Pope Leo XIV, i Florentino kekaming Obispo, Among Eloy, Among JP kekaming kura paroko, at panalangin mi la ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kaligayan king panyatang nang kekaming Talapangabus, ing Ginu ming Jesucristo. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Para pu king panalangin kaybat na ning pamakinabang, tahimik ta na lang iduku ring buntuk tamu at pasalamat personal king Dios, a kaybat tamu pa mung tinggap king banal a komunyon. Deti ngan, O Ginu, aduan mi't daraun mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. At para pu karing sablang taung manyawad karing kekatamung panalangin, lalung-lalu na ring kapatad kakaluguran ating sakit, para karela ngan. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Pilar, panalangin mu kami. Santiago Apostol, panalangin mu kami. So, dakal a dakal pu salamat king pamanagun yu at kalupa na pu ning dati, metung a simpleng assignment. Bukas pung kagising yu, bayu ko talakad karing kama yu, anggang bulungan ya mu ing Dios, manahimik saguli, bulungan ya ing Dios, at pasalamat ko kaya. Lord, thank you for another week. Ngeni mu pu, ita mu pu, simple mu pu. Pasalamat ko king Ginu. Nung makananu la manalangin deng anak yu. God bless Papa, bless Mama, thank you. Makanyan mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Dakal pung salamat.